Gorx-youz mbuo mangc gaax. Ziouc maaiz duqv deix jaeng daaih hnyangx. Se bieqc ziouv gux, hnyangx gaux kouv nzengc. Bieqc ziouv ong aqv, baac jienv hnyangx nyei lorqc. Naaiv dangh bieqc ziouv ong paaix aqv. Ninh sun nzengc ninh dangh, yie mbuo nyanc ninh hnaangx paaix loh, ih ndorm aqv. Nyanc gaux nyungc orv yaac haiz mv kuv aqv, da'ganh daaih maaiz jai nyanc nor maah. Maaiz jai, nyanc jai. Haaix ndorqc haaix hlo. Norm naaic gengh hlo diex orqc nor. Jai gox wuov saah? Se mbuo nyanc jai loh. Njang hnoi hnangv hnoi, lorz mienh ganh nyei sieqv zoux norm wuonh nor. Ih zanc naaiv wuov deix jai la'haaix naaiv orqc, yie mbuo mienh mbuo mingh maaiz da'laanc yaac 16 ndorn nyaanh yietc norm aah. Janx hnyangx ziangx, mv maaih jaangh maiv janx oc, mbuo mv duqv nyanc deix aqv. Ih zanc mbuo mingh daix janx nyei naaic, wuov deix naaic janx ganh mbuo hnyangx nyei lorqc, ganh mbuo mbuonc nzengc biei hnangv, paaix mbuo ganh zuqc paaix hnyangx. Ih zanc naaiv yie mbuo ganh maaiz daaih naaiv nor, dorh nzuonx daaih mbuo ganh daix nziaamv yaac aengx duqv nziaamv jienv nzueic nyei nyanc, aengx duqv ninh jaangh la'haaix, janx la'haaix daaih hopv diuv, fungx diuv oc, mbuo muoz-doic aac. Yiem hiuv duqv, muoz-doic gorngv jiex an jienv su-mbu wuom nor, yie gorngv mv zeiz su-mbu wuom naaic, janx nyei, ninh mbuo nyei breed bei nyungc bei, breed bei, mv zeiz nor daaih mv zeiz aqv, yie baac mv hiuv aqv. Janx nyei jangv naaic mbuonc daaih nzengc haic oc. Mbuonc nzengc haic oc. Liemh hnaangx yaac mv duqv nyanc. Gaengh duqv nyanc hnaangx. Mangc gaax 2 โมง aqv. I dimv aqv, mv duqv nyanc hnaangx. Za'gengh kouv dingc aqv ih ndorm aqv. Go grab the balloons if they get it, you need to buy three. Mom, can I go to the Cliff School get balloons? Meih maaih mbuo niaa. All we need is one balloon, okay? Pepper, tell them it needs to be the one with the helium. Yeah, yeah. Okay, bye. Cool. Well, never mind. I guess post office free for you. Ninh mbuo zoux nziaauc, ninh patv gau ninh gaax bieqc naaiv nyei. Lomh miuv zoux nziaauc nyei, lomh miuv. Yie dorh fun jangx nyei dorn, yie mbuo muoz-doic, ninh tengx zipv mienv, tengx nyei sieqv heuc wuonh, zuoqc wuonh, fungx henx. O, laengz zingh, laengz zingh. O, mbuo muoz-doic se mbuo nyanc tov ji tov ji. Nyanc tov ji hnoi. Naaiv nyei, yie oix ham. That's pretty scary though, I'm not gonna lie. Right? But I wouldn't think that I was like, I mean, back to back. Gengh hmuangx doic hnoi. I wouldn't think it would be like bad luck though. I would be like, oh, that's just unlucky. Well, I thought about that, but in our culture. You lucky. I think today your college team playing. It's a good team. Fresno, they're playing against a good team, I think. The college, I think it's college football, right? It's Saturday? Yeah, it is. I think I saw Fresno, I remember I thought about you, so I was like, oh, Fresno. They play with, I think, NFL. Hopv ndie, hopv ndie. Hopv ndie fungx tov ji. Is that a cat? Here? Oh, you already done it? I wanted to dunk you in water like a baptism. Huh? Her assistant said you could reach her home after 8. Yie mbuo fungx zoux wuov naaic ga'nyungc nyei. Hnangv mienh nor ninh mbuo ziouc cai oc, mbuo ziouc mbeu. Are you guys doing Thanksgiving at your guys' place, or are you guys doing Thanksgiving at Libby's during Thanksgiving Day? You guys can do it day early or you can Make the stuffing? Yeah, mashed potato, you make that thing pretty good. It's not salty. I don't even do the ham salty, so I don't need that. The casserole, I don't like casserole. I don't like it. Did you try it? Did you try it? I tried it. It's no good. I don't like the consistency. It's like weird. I got Thanksgiving off. I got Thursday, Friday off. We all got Thanksgiving off. Going to the mall on a Saturday sounds delightful. Don't give up on Caleb Williams, okay? Don't give up. Don't. He's still a good QB. He's good. Just don't give up. Look, I literally told my friend, it's your guys' coach, your offense coach. He's like, the way how you guys were using him, like, Dude, the dude got fired was garbage. What I was watching all those games, and he's like, he's got him doing, like, three straight drops, and he gets sacked. But after, like, the sixth sack, dude, like, change it up. Do, like, and then he'll do the same stupid screen that Brown throws right here. He goes like this and throws it, and then freaking DJ Moore gets annihilated. No wonder he's quitting. Well, no. The more how they're making him go around and throwing it, dude, it can get a hospital pass. Like, he literally can get hurt. It's like, Well, they all can. That's, you got a rookie. Rookie quarterbacks, you know, they don't make mistakes. I know he's still on the go. You know how fast you have to be to hold down pass? It's so heavy. Yeah. You know what that's in? Literally, guys like, oh my God, someone stole our stuff. I'm like, I was looking at the camera, there's nothing. Butter? No. No, how about? Butter is more mellow. Butter is lighter. Butter is lighter. Yeah. No, it's not. So it's not butter. Butter is lighter. Butter. See? I think she worked early. For what? Is that better or no? You need to write down legal name. Hnangv zanc yaac se hmz nyanc caqv baav biouv baav sai-diex zunh zai yaac se dangh guaax seng lov sai dangh taux gaax nyanc lorngh taaih seng baav lorngh taaih hnyangx lorqc lorngh zingh mengh leiz kuv lengh sic doh daav zunh zunv. Hnangv zanc yaac se luoqc nyanc caqv baav biouv baav sai-diex. Ih hnoi yie mbuo nyanc turkey nyei hnoi. Nyanc turkey nyei hnoi. Liuz, heuc gaax yie mbuo ganh hmuangx doic yaac nzuonx maiv nzoih ih hnoi aac. Ih hnoi aqv, daaih yie mbuo ganh naaiv nyanc hnangv. Mbuo muoz-doic buatc caux yie mbuo daaih nziaauc nyanc loh. Ih hnoi wuov laengz zingh Indian nyei hnoi. Laengz zingh yietc zungv fu'jueiv ninh mbuo zoux daaih bun nyanc naaiv. Yie nor, yie nyei lai dungz ham naaiv kuv jiex, mv dungx ham. Ham. Jai nyei orv. Naaiv ninh mbuo dapv gu'nyuoz jai nyei la'kuotv wuov, kuv jiex. Sai mbuo nyanc oc, sai mbuo nyanc. Yie heuc wuov dauh fun, dauh lorh daaih teix yie nyei sieqv Meix zoux norm wuonh. Naaiv guangc fun, Meix Weiv mbuo. You can get local channels. So, like, if you wanna watch San Diego, you go to the San Diego, like, Fox or CBS, and you'll watch the game. Fun ga'yie sipv mienv, Tyler. Hello, muoz-doic gorx-youz, yiem longx baengh orn nyei hnoi. Mbuo mangc naaiv yie zoux duqv buo hnoi aqv. Yie binv yie deix nyaanh, nyaanh senc, 10 senc, 5 senc oc. Yie daaih lorz jinv lorz, yie lorz collection, yie lorz nyaanh gox joux wuov. Yie duqv naaiv, duqv maaih mbu'ziex norm billion nyei penny mv bei lorqc, yie lorz gau duqv deix nor. Maiv hiuv duqv gorngv maaic duqv camv fai duqv zoqc mv bei nor. Ih zanc deix naaiv yie ginv nzengc aqv, yie lorz nzengc daaih yie hitv dangh yie dorh mingh bank mv bei, dorh mingh tiuv aqv. Deix naaiv siou daaih naaiv lauh haic loh, deix nyaanh naaiv maaih naaiv 10 hnyangx nyei lungh ndiev. Liuz mv haih dorh mingh tiuv yietc dangh. Yie mbuo naaic mingh maaiz ga'naaiv la'haaix daaih naaic, mv deix nyaanh senc lo haaix, quarter lo haaix, 10 cent, 5 cent daaih, Mv nangc haih longc daaih, zorqv daaih nzuonx daaih dauh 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 jienv jiex, an jiex nzengc hnangv orqc, mv haih longc. Nzunc naaiv yie mbuo yie zorqv daaih dapv zunv nzengc aqv hnangv nor, deix dangh dorh mingh tiuv gaax, duqv buoz-ziex. O, tengx yie mangc gaax, zornc nyaanh, lorz zinh lorz nyaanh. Mbuo muoz-doic mbuo buatc wuov TikTok ninh mbuo cuotv daaih gorngv Janx-Taiv nyei nyaanh, nyaanh mbaatv, mbu'ziex mbaatv hnangv nyei maaih jaax zinh, mbu'ziex mbu'ziex naaic meih mbuo se hiuv nyei fai naaic gengh haih duqv mbuo naaic nyei fai mv duqv oc. Yie oix hiuv nyei. Gorngv mbuo haaix dauh gorngv, o, naaic gengh maaih, fangx mbuo maaih nor, mingh tiuv gengh duqv nyei fai, naaic jangx nqorngv-baeqc nduov mbuo fai hnangv nor oc. Maaih mienh muoz maaih nyungc gaav nyaanh, 10 mbaatv, 5 mbaatv, 1 mbaatv nyei loz-hnoi nyaanh wuov, tiuv duqv mbu'ziex gengh maaih fai mv maaih oc. Yie oix hiuv oc. Yie laengz zingh meih mbuo ติดตาม, maaih hnyouv fiev fienx mbuox yie oc. Gorngv gengh haih duqv nor, oix zuqc nzuonx Janx-Taiv deic-bung aqv, dorh mingh tiuv deix nyaanh, duqv camv duqv zoqc nyei daaih nyaanh orqc. Mbuo buatc nyei fai? Muoz-doic, laengz zingh mbuo mangc oc. Gorngv jiex mbuoqc naaiv mbuo buangh jiex deix nyei nzunc oc. Ih zanc mv deix se Janx-Meigaa nyaanh hnangv orqc. Janx-Taiv nyaanh deix yie mv ziux bun mbuo mangc aqv. Maaih ziex norm haih gorngv maaih jaax zinh longx haic nyei nor, mv baac mv hiuv duqv, duqv nqorngv-baeqc yaac mv bei, gengh zien yaac mv bei. Yie oix tov mbuo muoz-doic gorx-youz yiem Janx-Taiv bung nyei mienh, gorngv gengh haih maaih aqv, mbuo fiev fienx mbuox yie oc. Laengz zingh oc.